Hrơi anai hrơi dua, hrơi dua tal pă, tŏ truh hrơi Khua tal pă bơyan Paskha. Ta mă hră Yôhan črăn 10, mă mơ̆ng glông 22 truh pơ glông 30, ta mă hrŏm. Lơ̆m anŭn ƀơi Yêrusalem, djơ̆ hrơi pơpŭ mơyang sang hơduah, hăng bơyan pơih yơh, Yêsu Khua nao rai amăng sang hơduah ƀơi amăng jang Salômôn. Ƀing Yuđêô rai dŏ jum dar Yêsu Khua hăng laĭ kơ Ñu: Truh hơbĭn dơ̆ng lui pran jua gơmơi djŏng djư? Plă sĭt Ih Pô Kristô, laĭ bĕ rơđah kơ ƀing gơmơi. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Kâo laĭ laih kơ gih, samơ̆ gih ƀu tui gưt ôh. Dơ̆m bruă Kâo ngă mơ̆ng anăn Ama Kâo, ngă gơ̆ng kơ Kâo, samơ̆ gih ƀu tui gưt ôh, kơyua dah gih ƀu djơ̆ ôh mơ̆ng khul triu Kâo. Triu Kâo hmư̆ hiăp Kâo. Kâo thâo gơñu, hăng gơñu tui Kâo. Hăng Kâo brơi kơ gơñu tơlơi hơdip hlŏng lar. Gơñu ƀu djơ̆ răm rai ƀơi, ƀu hmâo hlơi ôh dưi hơplăk mă gơñu mơ̆ng tơngan Kâo. Ama, Pô brơi laih kơ gơñu kơ Kâo, Ñu prŏng prin hloh kơ abih tih, hăng ƀu hmâo hlơi ôh dưi hơplăk mă mơ̆ng tơngan Ama. Kâo hăng Ama jing sa. Anŭn hiăp Khua Yang Adai bĕ, bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai Yôhan ngă gơ̆ng kơ ƀing ta. Ñu pơhmutu sa čô Khua Yêsu nao ƀơi Yêrusalem, tơlĕ ƀing Yuđêô. Yua kơ ñu hơduah prŏng mơ̆ng sang jơnum. Đăm ƀu hmư̆ ôh dơ̆m anŏ arăng laĭ. Yua kơ Khua Yêsu tui gưt laih. Anŭn lĕ, či laĭ Khua Yêsu lĕ wăl triu. Ơi Adai lĕ Pô kiă kơ wai lăng. Jing ƀing ta lĕ jing triu, triu Khua Yêsu. Ta dŏ mơ̆ng ƀơi lŏn tơnah mơsĕ mơ̆n adơi amai ayŏng kiăng khăp. Yua hơget ta nao jơnum, ta jing lĕ ană triu lơ̆m ta tŭ pơñu. Đăm ta ka ƀu thâo, hiam ƀơi, tui khua ta, tui war ta, ta ƀu thâo. Jing ta čruk jơlan, anŭn ta sư̆ bư̆, ta pơ̆ ča ha răm mơ̆n ƀơi lŏn. Yua anŭn yơh, ta lĕ triu ta čruk jơlan. Ta kiăng triu, mŭt hrŏm, gum gôp. Yua kơ Khua djai laih ƀơi lŏn tơnah anai, pơhiăp kih tơlơi soh sat ta, kiăng kơ ta đuaĭ glaĭ pơ Ñu thâo kơhma̱l dơ̆m bruă ta ngă. Kâo rơkâo tơm anŭn. Amen.